ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਹਾਰਦਿਕ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਮੁਲਾਕਾਤ ਅਸੀਂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੱਜਣ ਹੋਣਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਰਦਾਰ ਸੱਜਣ ਜੀ, ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਤੁਹਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ 'ਚ। ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸੋਲਜਰ, ਪੁਲਿਸ ਆਫਿਸਰ, ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ, ਫਿਰ ਮਿਨਿਸਟਰ, ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਐਕਸਾਈਟਿੰਗ ਜਾਂ ਡਿਫੀਕਲਟ ਸੀਗੀ ਇਹ ਜਰਨੀ? ਜਰਨੀ ਜਿਹੜੀ ਸੀਗੀ ਇਜ਼ ਨੋ ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਆਪਣੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਐਂਡ ਗ੍ਰੈਂਡ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਵੈਦਰ ਜੇ ਦੇਖੋ ਜੀ 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਆਈ ਸੀਗੀ ਐਂਡ ਅਦਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀਜ਼ ਐਜ਼ ਵੈਲ, ਵੈਦਰ ਚਾਈਨੀਜ਼ ਕਮਿਊਨਿਟੀ, ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਆਏ ਸੀਗੇ। ਯੂ ਨੋ ਵੈਰੀ ਡਿਫਿਕਲਟ ਟਾਈਮ, ਨਿਊ ਲਾਈਫ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ। It's not easy, and ਇਸੀ ਦੇ ਨਿਆਣੇ ਸੀਗੇ, but honestly ਜਿਹੜਾ our difficulty didn't compare to ਸਾਡੇ parents ਦੀ ਜਿਹੜੀ difficulty ਸੀ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਲਾਂ ਆਏ ਸੀ। So because of them ਸਾਡੇ ਲਈ it was a lot easier. ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਵੈਨਕੂਵਰ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਵਿੱਚ ਗਏ ਜਾਂ ਆਮ ਸਕੂਲ 'ਚ ਹੀ ਪੜ੍ਹੇ ਹੋ? Oh no, just regular public school ਸਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਹਾਂਜੀ। ਬਟ ਸਮਟਾਈਮਸ ਮੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਆਡੀਅנס ਆ ਉਹ ਬੜਾ ਸੋਚਦੇ ਹੋਣਗੇ ਵੀ ਆਮ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਵਿਅਕਤੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣ ਸਕਦਾ? Of course, and in fact that's the beauty of our country. It doesn't matter ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਸਕੂਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਪੈਣਾ। that every Canadian, regardless of background, regardless of ਤੁਹਾਡੇ financial situation, ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ opportunity ਹੈਗੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ success ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਆ। It's all up to you. And whether it's being a police officer, in the military, doctor ਬਣਨਾ, lawyer, tradesman, doesn't matter, or even minister, it's up to you. And I'm glad that ਸਾਡੇ country ਦੇ ਵਿੱਚ you don't have to go get a special school, have extra money. ਨਹੀਂ ਤਾਂ we're limiting our country if only the select few ਜਿਹੜੇ get certain educations ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। I'm one of the, I would say the opposite. ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਤੋਂ ਆਏ ਆ, ਐਂਡ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਪੇਰੀ ਤੋੜਨੀ ਪਈ ਹੈ ਫੈਮਿਲੀ ਦੇ ਨਾਲ to make ends meet. And but ਜਿੱਦਾਂ it's a Canadian success story. So if you work hard and want to make a difference, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਸਕਸੈਸ ਲੱਭ ਸਕਦੇ ਆ। ਅੱਛਾ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਿੰਡ ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ 5 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਗਏ। ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਬਾਰੇ ਕੀ ਯਾਦ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ, ਪਿੰਡ ਤਾਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮਾਲਪੁਰ ਦੇ ਲਾਗੇ, ਹੁਸ਼ਿਆਰਪੁਰ ਤੋਂ ਮੇ ਵੀ 10-12 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਡਿਸਟੈਂਸ ਹੈਗੀ ਆ। ਪਿੰਡ ਦਾ ਹੈਗਾ ਬੰਬੇਲੀ, ਮਾਲਪੁਰ ਦੇ ਲਾਗੇ। ਐਂਡ ਪਰ ਉਹ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਚੇਤੇ ਜਦੋਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਈਵਨ ਜਦੋਂ 5 ਸਾਲ ਦੇ ਸੀ ਜਦੋਂ ਆਇਆ। ਬਟ ਨਾਲੇ ਉਦੋਂ ਸਾਡੀ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਖੇਤੀ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ। ਬਟ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਮੈਮਰੀਜ਼ ਹੈਗੀ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੀ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਦੀ, ਜਸਟ ਵੈਰੀ ਹੈਪੀ ਮੈਮਰੀਜ਼। ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਦੀ ਇੰਟਰਸਟਿੰਗ ਪਾਰਟ। ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੀ ਹੈਗਾ, ਹੈ ਨਾ। ਇਟਸ ਨਾਟ ਯੂਰ wealth or ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ position ਹੈਗੀ ਹੈ, it's about your family, making sure you have happiness, right? ਅੱਛਾ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਜੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਕੈਨੇਡਾ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੱਜਣ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਕੋਈ ਏਜ ਬਹੁਤੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ, ਜਸਟ 45 years old, ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ 40 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਕੈਨੇਡਾ ਆਇਆ ਨੂੰ, ਅਤੇ ਬੜੀ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਫਿਰ ਵੀ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੋ। ਉਹ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿੱਦਾਂ ਮੇਰੀ ਪੰਜਾਬੀ is not sophisticated, but I call it it's my ਪਿੰਡ ਦੀ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ ਨਾ, because that's where I learned. But ਮੈਂ ਐਕਚੁਅਲੀ ਜਿਹੜੀ to read and write ਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ ਆ ਕੇ ਸਿੱਖੀ ਸੀ। ਸੋ ਮੈਂ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੜ੍ਹ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਪੂਰਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਤਾਂ ਸਕਦਾ, ਨਾਲ ਲਿਖ ਵੀ ਸਕਦਾ ਹਾਂ। and because it's important to ਆਪਣਾ to be proud of where you're from and learn about ਆਪਣੀ cultures ਦਾ and language ਦਾ, and as equally important to learn about other cultures as well. ਤੁਸੀਂ 11 ਸਾਲ ਵੈਨਕੂਵਰ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹੇ, ਸੋਲਜਰ ਰਹੇ, ਫੌਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮਿਲਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਿਆਂ ਕਦੀ ਸੋਚਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣ ਜਾਓਗੇ? No, absolutely not. It never was on my radar that ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦਾ। But everything later on in life that I did was wanted to make a difference. And even to get into politics a bit, I didn't like ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ country the direction ਸੀਗਾ to divide people and talk about negative things and fear, creating fear tactics. I didn't like it, and but everything of whether it was a police officer or in the military, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਲਾਈਕ ਕਰਦੇ then do something about it. has ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ decide ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ to get into politics, and with Justin Trudeau, and now the Prime Minister, he's a man with a vision. He cares, wants to make a difference, loves diversity, and wants to ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠੇ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ।
And I wanted to be a part of that, and very fortunate that if you work hard, may want to make a difference, you don't go seeking for the position. ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪੇ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰੋ, success will automatically find you, and the goal should always be to make a difference. ਚਲੋ ਜੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰੈਡਾਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਇਹ ਕਦੀ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੋਣਗੇ, ਸਾਡੇ ਵੀ ਰੈਡਾਰ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਰਾਂਗੇ। ਸੋ ਇਹ ਕਮਾਲ ਹੋ ਗਈ। ਦੱਸੋ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ 6 ਮਹੀਨੇ ਲਗਭਗ ਹੋ ਗਏ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਬਣਿਆ ਮੁਲਕ ਦੇ, ਕੀ ਅਚੀਵਮੈਂਟਸ ਆ ਤੁਹਾਡੀਆਂ? Key achievements, actually, I can't talk about it because jada sada kam hai, a lot of it's classified. But the main achievement I would say is because main changi tarah janda hai at the lower level ki chahiਦਾ ਹੁੰਦਾ, how to make a difference. Certain equipment items ਛੇਤੀ purchase ਕਰਨੇ ਪੈਣੇ ਸੀ, ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ. But more importantly, that it's not about planes, ships, jada job nahi. My main job is to making sure jade our men and women jade uniform chagiya, making sure that they are valued. One of the they're looked after, the families looked after, because at the end of the day, they're the number one asset. The plane is just an extension of the pilot. The ships also. If your people aren't good and they're not looked after, then you it doesn't matter how many billions you spend on equipment. So my main goal has always been from day one is to look after our troops and their families. कोई मुश्किल, कोई difficulty आई होगी? I mean, difficulties in any job, but that's why you have a really good team. I have not only a deputy minister, really John Forrester, phenomenal person. I have a chief of defense staff, General Vance, and I have another chief who runs the communication security establishment. I have very good people around me. My job is very simple: is to empower them. You don't do all the work. You inspire other people to do the great work and let them do their job, just as the Prime Minister lets me do my job. ਅੱਛਾ, ਇਹ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੇਕਿਨ ਕਿ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜਿਹੜੀ ਪੂਰੇ ਸਾਰੇ ਕੰਟਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖੀ ਗਈ ਵੀ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫਾਰਮਰ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਜੇਸਨ ਕੇਨੀ ਹੋਣਾ ਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਕਮੈਂਟ ਸੀਗਾ, ਉਸ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? Very simple. It's the finally jehde true colors bande de hunde hai na, it comes out, and it was nice for mainu ta, I've dealt with racial issues all my life, right? And so it doesn't matter to me, but it's good that rest of Canadians nu pata lagda and let them make their own decision of what they want to, how they want to interpret those comments. And we as public officials, it's important for Canadians to know who we are, how we think, and who we are as true people, right? Not the media lens. And I'm glad Canadians got to see that. ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੋਚਦੇ ਆ ਵੀ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇਸ਼ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆ, ਪਰ ਫੌਜ ਜਿਹੜੀ ਮਿਲਟਰੀ ਆ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਨਹੀਂ ਆ। ਪਰ ਇਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਦੌਰਾਨ, ਪਿਛਲੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਜ਼ਲੀ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਰਸ਼ੀਆ ਦਬਕਾ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਸਟ੍ਰੈਟਜੀ ਠੀਕ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਵਾਸਤੇ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜੀ it has to be multifaceted. Global engagement ਤੁਸੀਂ ਇਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਇੱਥੇ ਕਰ ਸਕਦੇ, you have to work with our allies. But ਉੱਦਾਂ ਜਿਹੜਾ political rhetoric ਬੋਲਣ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ impact ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ. You have to do it in tangible action and in concert ਆਪਣੇ with the coalition. ਠੀਕ ਹੈ. So that to me is very important. Prime Minister believes that as well. So working with United Nations, working with NATO, and it's not the size of your force; it's what you do with it. And of our quality of our troops is out. We are very high quality. Because I've worked with them, and I want to make sure that even though our troops don't number the US, but we have a greater impact. And we do a lot. On NATO, we have troops right now in Europe. We have troops in the Ukraine. We have troops in Poland. We had troops in Romania. We have our ships in the Mediterranean. We have ships in the Caribbean. We have a team right now in Ecuador assessing the earthquake. And we have troops in other places that I can't talk about. So it's about what you do. It's not about what you just say, but if you don't back it up with real things, it doesn't matter what you do. ਜਦੋਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੈ ਕੈਨੇਡਾ ਲਈ, ਕੈਨੇਡੀਅਨਸ ਲਈ ਵਰਲਡ ਵਾਈਡ ਰਿਸਕ ਘਟਿਆ ਕਿ ਜਾਂ ਕੀ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ? No, the risk is always there. It doesn't even
you can't change that reality. Bharat risk haga, but it's up to us as leaders of the country now to make sure, you see, Canadians know confidence that only the police agencies, security agencies, military are well looking after their security. And we're engaged now, but around the world. And how we deal with a threat, politicians shouldn't decide by a tactic, this is a tactic we should use. Those tactics are designed by our generals, right? Not by politicians. So has karke jiddan, for example, in Iraq, our mission is set up to succeed because that's what's needed. And I didn't offer up nahi kita. I made sure that generals in our galbat karke, even the US generals, and asked them, what do you need? They had gaps that needed to be filled, and that's why we expanded the mission into training and also in intelligence, because do cheezein chahidiyan. If you're going to build a plan, you need proper intelligence. And we have really good intelligence capability. Second thing is, you have to train the local forces, because that's what the whole mission is about. Je tusi train na kariye, you're not going to defeat the enemy. And also, jadon defeat ho gaye, fir baat hi karna. You have to make sure that you have the professional force, police and military, that can look after security. Because pehla yehi hoya saga, jehde ISIL aaye sage, the Iraqi forces couldn't hold the ground. Oh daad gaye sage. So right now we're trying to fix that, to making sure that jadon ਅਸੀਂ defeat ਕਰੀਏ ਇਹ ਮੁੜ ਕੇ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਾ ਮੁੜ ਕੇ ਆਵੇ। ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਡਰਿਆ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਿਫਿਊਜੀ ਲਿਆਂਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ ਉਸ ਰੀਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬਹੁਤਾ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜੇ refugees are not the concern. We have a very good system in place in Canada to make sure that ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ security filter ਹੈਗਾ, we make sure that it's filtered very well, and we've shown that. ਜਿਹੜੇ most refugees ਹੈਗੇ ਆ, they're like you and I fleeing from war. So they're not the enemy, but jehde duje who infiltrate as refugees, it's our job to making sure that we filter them out. We're fortunate in Canada, all our procedures in place. For example, Syrian refugee project we forward deployed sare assets into the countries. So we did full security checks, medical, SARA, right? Probably much more thorough than most of the people. Then once utte clear ho gaye, then they come to Canada. Jehde nahi sige, the file was put aside, right? So Canadians we can proudly say that apni security is well looked after, and on the most vulnerable families at the eyes again. So under your leadership, Middle East बारे या Iraq, Syria दे बारे कनाडा दी पॉलिसी की है? Our policy is same as with our coalition partners, with the Americans, that Iraq, we have to defeat ISIL, and once we defeat them, we have to help also. It can't be a military solution. It requires diplomacy, and it requires development as well. We as a government, we're sending in ministerial liaison teams. Government on the ministry help kar sakde ha. We're doing development work as well, because every time we retake a city, destruction hoya, we have to make sure that gets rebuilt. How are they going to come back and live in those homes? So it's a comprehensive approach. And not just the country, regionally, we're looking at Jordan, we're looking at Lebanon, making sure areas that are stable, they remain stable. And then we're looking even beyond that as well. ਓਕੇ, ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਇਹ ਦੱਸੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਆਫੀਸਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਮਿਲਟਰੀ ਮੈਨ ਰਹੇ ਹੋ, ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ 4 ਵਾਰ ਡਿਪਲੋਏ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਤੇ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ 'ਚ ਡਰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਕਦੀ? Well, actually, 4 ਵਾਰ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, but 3 times to Afghanistan, one to Bosnia. I mean, ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, it's dangerous work, and but you're trained, and the police officers here, ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਇੱਥੇ police officers ਕੰਮ ਕਰਦੇ, every single day it's dangerous work, right? But this is why we have good, our training. You rely on your fellow soldiers to rely on one another, and in dangerous situations, of course, you get scared. But the thing is, that's the difference. It's what you do when that fear comes. It never stops you from taking action. And even when we really had bad days and lost soldiers, next day you go out back again, because it's our kam hega.
ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਲੋ ਜੀ, ਇਹ ਹਨ ਵੈਨਕੂਵਰ ਸਾਊਥ ਤੋਂ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਅਤੇ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੱਜਣ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹ ਅਪ੍ਰੈਲ ਮਹੀਨਾ ਬੜਾ ਹਿਸਟੋਰਿਕ ਹੋਇਆ ਜੀ। 11 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉੱਥੇ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ ਜੋ ਇਸ਼ੂ ਹੈ ਉਸ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਉਹ ਅਪੋਲੋਜੀ ਕਰਨਗੇ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਵੀ ਇਹ ਸਮੁੱਚੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਣ ਜਾ ਰਿਹਾ? No, it's wonderful that Prime Minister announced ਕੀਤਾ, and very shortly House of Commons apology ਆਉਗੀ, and we know that it's very important to our community to apology happen in the House of Commons. ਇਹ ਤਾਂ ਹੋਣਾ, and it's a chapter that ਅਸੀਂ ਬੰਦ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ that but ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਣਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਗੀ ਆ ਹੁਣ 100 years later, look how successful we are. That is ਇੰਨੇ ਛੇਤੀ and ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਨਾ we can do this. But as a community now, as Canadians, all communities, we have to make sure now that right now ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ look 100 what were those people thinking 100 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ, that 100 years from now our grandkids ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਦੇਖਣ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਦੇ decision ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ 100 years later, right? So we now have to make sure that we're making this good decisions as well. ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਫਿਰ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੁਛ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਸੀਗੀ ਪਹਿਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹੜੇ ਮਿਨਿਸਟਰ ਰਹੇ ਆ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਇਸ ਅਪੋਲੋਜੀ ਦੀ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਿਛਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇਹ ਇਸ਼ੂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਡੀਲ ਕਰ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਲਾਜ਼ ਹੈਗੀ ਆ ਮੇਡ ਇਨ ਦ ਹਾਊਸ ਆਫ ਕਾਮਨਸ, ਜਿਹੜੀ ਮਾਫੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਨਾ, should also come from the house of commons. That's why it's important. ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਪਰ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਕਿ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਸ਼ਾਇਦ ਇਸ 'ਤੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਾਮਾਗਾਟਾ ਮਾਰੂ 'ਤੇ। It's not politics. This is about ਆਪਣੀ community's closure. And ਸਾਡੀ community was asking for it. And that's the difference. ਅਸੀਂ ਬਾਹਰ ਤਾਂ apology ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਨਾ, but it matters in the House of Commons. When you elect your officials to go in the House of Commons, it's very important because those laws ਉੱਥੇ ਬਣੇ ਸੀਗੇ, right, to do that. And that's why the apology is so important to finish this. It has to come from inside the House of Commons. ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਚਲੋ ਜੀ, ਫਿਰ ਪਬਲਿਕ ਸਰਵਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਯੂਥ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡੇ ਇਸ ਕੰਟਰੀ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਨਵੋਲਵ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਇੰਟਰਸਟ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? Very simple. Regardless of what you want to do in life, is focus on want to make a difference. Have confidence. Build confidence in yourself. Look for mentors that ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ follow ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, and not just look at Canadian values, because our Canadian values are universal values. And look at, if you focus on answer the question why, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਤੁਹਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਕਸੈਸ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਆਪ you automatically be successful because ਤੁਸੀਂ you focus on wanting to make a difference. ਤੁਸੀਂ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸਕਸੈਸਫੁਲ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟ ਵੀ ਹੋ। ਨਿਊ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਐਡਵਾਈਸ ਹੋਵੇ? Just very simple, that it's only in Canada that you know that success to ਸਾਡੀ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ. It doesn't matter ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਪਿਛਲੇ ਹਫਤੇ ਆਏ, in Canada you can succeed very quickly. It's all up to you now. ਚਲੋ ਜੀ, ਇਹ ਤਾਂ ਸਨ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਿਫੈਂਸ ਮਿਨਿਸਟਰ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸੱਜਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਿ ਸਮਾਂ ਕੱਢਿਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ। ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਲਈ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। Okay, thank you ਜੀ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਚਲੋ ਜੀ, ਇਸ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਾ ਸਮਾਂ ਇੱਥੇ ਸਮਾਪਤ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।